déclin de l'ombre, lorsque l'âme de la forêt retient son souffle, la mémoire se fait voix. Masapoe, Masapo, Masapoe, Masapoe, Oyokani. Salut et bienvenue à ce nouvel épisode de Masapo, le podcast qui vous guide au cœur sacré de l'Afrique ancestrale, bien au-delà du voile du temps, là où chaque mot est un souffle d'esprit et chaque récit un pont tendu entre les murmures des ancêtres et la lueur du feu rituel. Moi, c'est Fabrice Bakebezola et je serai votre guide tout au long de ce merveilleux voyage. Un proverbe wolof dit « Celui qui éclaire le chemin des autres ne reste jamais dans l'obscurité ». L'histoire d'aujourd'hui s'intitule « Les yeux scintillants de la petite Boako ». Dans la nuit des temps, dans un lointain village vivait une jeune fille nommée Boako. Elle était douce, généreuse et aimée de tous. Ce que l'on admirait le plus chez elle, c'était ses grands yeux brillants comme le rayon du soleil du matin. Un jour, de terribles ennemis féroces et sanguinaires attaquèrent le village de Boako ainsi que tous les villages voisins. C'étaient de redoutables guerriers, mais plus perfides encore car ils combattaient uniquement la nuit et se cachaient durant le jour. Les hommes du village se défendaient avec courage, mais dans l'obscurité, chaque pas devenait incertain et la bataille presque impossible. Au fil des jours, la fin paraissait dramatiquement inévitable. Ce fut alors que le dieu Ntongini apparut à Boako et lui dit « Boako, Boako, toi seul peux sauver ton peuple si tu écoutes mon conseil. J'ai un fils, Jama, qui vit sous le grand rocher isolé entouré des eaux du fleuve. Il est tombé amoureux de toi, ensorcelé par la lumière de tes yeux. Si tu acceptes de l'épouser, ton regard illuminera les lances et les flèches des guerriers et aucun ennemi ne pourra plus se dissimuler dans l'obscurité. » « Et que dois-je faire, Seigneur ?» demanda Boako. « Quand le soleil descendra se reposer, monte sur le grand rocher et jette-toi dans les eaux du fleuve. N'aie pas peur, mon fils sera là pour t'accueillir dans ses bras et rien de mauvais ne t'arrivera. » Boako n'hésita pas un seul instant. Au coucher du soleil, les habitants virent au loin la silhouette de la jeune fille se détacher un instant sur le ciel embrasé avant qu'elle ne se laisse tomber dans le fleuve. Et le prodige se produisit. Lorsque le soleil disparut, le visage lumineux de Boako apparut dans le firmament, éclairant toutes choses. Ses yeux projetèrent une lueur dorée sur les armes des guerriers, leur permettant de voir comme en plein jour. Cette nuit-là, le village repoussa les envahisseurs qui, terrifiés par cette mystérieuse lumière dans le ciel, s'enfuirent pour ne jamais revenir. Depuis lors, cette clarté d'argent se manifesta chaque nuit au-dessus de la terre. Avec le temps, le nom de Boako fut oublié et l'on commença à l'appeler Lune. Et encore aujourd'hui, on raconte
Soleil, lune, étoiles. Dans le ciel brillent d'innombrables étoiles, et qui sait, parmi elles, il y a peut-être des tribus entières, des enfants, des femmes et des hommes qui, depuis longtemps, sont devenus des étoiles. Et le tambour se tait, le feu s'éteint doucement, mais la voix des récits ne s'endort jamais. Chers amis, merci d'être restés à mes côtés près du feu. Si ce voyage vous a plu, ne laissez pas le vent l'emporter. Suivez Massapo, partagez-le avec ceux que vous aimez et, si vous le pouvez, soutenez ce petit grand projet, car chaque geste, si minime soit-il, est une étincelle qui maintient vivante la voix des ancêtres. Et grâce à vous, cet arbre nommé Massapo pourra continuer à offrir ombre, sagesse et espérance. À la prochaine histoire, sous un ciel constellé d'étoiles.